Hello guys, jotono phung kaham. Bahai tongbai, kha khaino joto kaham tongnai hinwi, ang bo kaham no kisa kisa kongra manwi tongo ta hwnkhe. Haino hai lamsogo teisa kwtal video o. Aswk din ni pore o teisa video khlai tongo ang o channel o rina bagwi. Hwnkhe naitongdi norok ani video no. Puila se paithak jora tini tamo khaijakno khaijakya. Hwnkhe ang time maya ni bagwi nai video rok riwi maya. Hwnkhe o bagwi kisa no nakardi, hwnkhe sabo sabo ani video no miss khaikha kisa comment khe sadi. Hwnkhe video riwi maya cherai bai nokni kam da khainai hai da khainai eko tabuk bwchamani kam rok to paikha, mohor rok sui paikha, haiphano kok sana bagwi ani bukhuk se kiyokya wng tongkha tangwi bo. Hwnkhe naitongdi tini video no, jora maya ni bagwi video riwi maya, ang chesta khainai rina bagwi. Hwnkhe norok ano support khlai tongdi, jate 1K subscribe khai rwsidi, hwnkhe teibo tongthoknai ang. Hwnkhe tini tamo khaijakno khaijakya, naitongdi do ani video no paithak jora khe. Hwnkhe tei norok tamo video naina muchung comment khe sadi. Hwnkhe jodi ang daily daily vlog khainani hwnkha khe norok ani daily daily vlog naina muchung khe comment khe sadi. Hwnkhe comment kwbang phaikha hwnkhe ang khainai ta. Hwnkhe naitongdi do, tamo khaijakno khe tabuk phungni mai mui songna. Mai to songna nangya, mui bo miya sari mui tongo, haiphano sobai bwtwi kisa khlainai ta. Ani bwsano to muthwi rikha, kisa phano thuya, kisa phano thuya, ekdom sailok kwrwi. Khe naitongdi tini video no paithak jora khe. Wngkha khwna khe to Diwali ya diba, hwnkhe kam kwbangma tongo nogo, kunu phano khaijakya kho. Tini jodi chwrai rok thukha khe to khainai, bo lomwi tongo kisa kisa, haini bagwi nai thuya hwnkhe kam khai maya ta ang. Hwnkhe mai mui songna ta, mai mui songphano no malai do. Mui hwnkhe tei tongo tok bahan baja khaijak. Hwnkhe yang khe tok bahan alu songjak naidi bahai wng tongkha, bwkha kosom wng tongkha. Tok bahan baja khaijak ta. Hwnkhe mui wngkha songnai sobai songnai hokni sobai eko. Hokni sobai kisa tongo, bono songwi chasinai tini. Gangla rok ekdom chana silo suko mui mango mui mango phano mono phung bai dibor chanai. Ang mui bisi kwbang chai maya se do. Haiphano mane mui kwbang chai maya ta, ang mui kisa hwnkhe no chai mano, bwtwi simi nango ta. Khe bono song chasinai tini. Khwna to Diwali, hwnkhe haini bagwi nai eko nokhla poriskar khe rogwi paikha ang. Ani chwlano sam thwimani bithi riwi ridi mase, kaham khe riya hwnkhe ba. Eko ang rok kha ta miya o chwrai thusani no dati dati rogwi paikha. Eko ani khum barwi tongkha. Omono norok tamo khum hin comment khe sadi. Tei obono bo tamo hin comment khe sadi do. Obo khe tani muya kwran. Eko waying o mokholwi rijak bono hwnkhe thusi thuya tang kisa phano. Kok kotor khe saimaya khorang chikon khe masa bo bwchao ta mui songna kho. Tabuk wngkha khe sobai helogwi paikha. Eko naidi. Bwchlwi, ang khe sobai bwchlwi mar khe thokjago. Khe tamo songna kho. Som bai moso simi se riwi rwo. Tei khe ulo mun phuru muna naikha hwnkhe berama rinai ta. Tei kheno ma chanai bwle tei tamo khaina ba. Hwnkhe guys, nokno kaisa kok sanai, norok ani vlog nainani selekha hwnkhe norok tamo video naina muchung comment khe sadi do. Tamo hwnkhe ani video ang khud nainani no boring nangjago. Tamo hwnkhe khe je nogo tongmani mai mui songmani chamani omo hai mamang se. Hwnkhe norok tamo video naina muchung comment khe sadi do. Tabuk wngkha khe berama bwtwi khai tongo. Ang khe do mui o direct berama rikha hwnkhe ulo mai chaphuru mui o wngkha berama busu mankha khe chai maya wngo ta. Haini bagwi hai khe mui kutuk kha hwnkhe aro ni bwtwi nawi nai berama bwtwi khaiwi se mane sakiwi rwo ta bahai khe rinai toni. Wngkha bo saki paikha berama bwtwi, o mui bwtwi bai no. Abono hai khe nawi ma rwo ta. Eko naidi bwswk busu tei moila tong. Haini bagwi hai khe ma rwo. Norok bo rang hai khe cha comment khe sadi. Yang ani mui kutugwi tongkha eko. Sobai berma bwtwi rok hwnkhe bwswk se thok hai da na. Mo hukni sobai se. Chwrai bo daktwi no bwchao thusi thuya wayingo do. Waying kisa thakka hwnkhe no bwsa bwchakha. Waying kisa thakka khe no bwsa bwchakha. Hwnkhe ang bo nogo saichung waying da nanai mai mui da songnai. Hwnkhe bo thusani se mai mui rok songnani kam rok khainani hwnkhe ba waying narjaya wngwi tongo ta. Hwnkhe abo se waying kisa thakka no bwsa bwchakha eh eh khai. Hwnkhe ba bahai khe video rok khlainai hino. Bwsa wano. Kongrai ni bagwi ne khorang tamo hai tongkha, kok sanani bagwi mane bukhugo kok se phaiya tongkha ani. Nai tongdi, mai chakna kho tabuk, mai mui to kosto mosto song paikha, mai to songna nangya kha, mui simi songjaknai khe ba. Bo to thui tongo, bono waying na to tei mai khopsa chagana. Nangkho phungni kosto mosto chwraino muthwi paikha. Eko wayingo. Omo khe miya sari mui, oro najak. Ekdom kosto khaisa ma muthusio. Mai khopsa chaina gana dada phaphat. Mai chabaiwi nara malai hindo. Khe eko nai tini mui hinkhe sobai bwtwi miya sari tok bahan balo. Mai si chabaiya kho, aswk bai se chwrai bwchai rikha ta ani bwsa. Daily no omo hai bo ang kam rok khai phuru khe thuo do, ang mai cha phuru khe daily bwsao ang je bo achaimani mai o pung se ma chaya kho, bini baba tong phuru to ma chao, ta bini baba kwrwi phuru khe ma chaya ta o pung khe bo bui bai bo tongya, bini nana sono bai phano bamjagwi tongya ta bo, aboni bagwi naidi hai khe tong norok bono mobile o mane kisa misa kotor khe phano nukha na bo bwskango pura chikon si, chikon phano mane bini gwdana rok rakjak ta. Khe norok antaje riwi naidi, mane uansugwi naidi ta. Hwnkhe bo 4 kg 200 si. Hwnkhe bo achai phuru se 3.5 kg. Hwnkhe uansugwi naidi, tabuk 1 mas, 1.5 mas wngwi tongkha. Hwnkhe 1.5 mas cherai totra raknani hwnkha khe bwswk chikon uansugwi naidi, borok chikon hwnkhe se tatwi totra rago. Hwnkhe eko naidi ang mobile nai tongkha, bo ba khe nai tongo himo ba. Mokol kwchwng kwchwng khe ani bwsa. Bo kisa phano thuya pore soitan. Nai naigadi hai khe mang se tongna hino. Ang bahai khe bo bai din katai obono norokno phunugo. Hwnkhe norok chajak khe ba like, comment, share khaidi guys, tei subscribe khlai ridi. Ang bono diaper phungo waisa kandugo. Emne do ang bono somoi bujiwi se diaper kandugo. Tamo hinkha khe somoi bujiwi kandugo bolte wngkha bo to tabuk toilet khaiya do, 2 din 3 din pore toilet khaio. Hwnkhe ang bo dino bo toilet khainai ang sai mano ta. Hwnkhe a dino no bono ang diaper kandugo. Tamo hinkhe aphuru mane bo 3-4 din wngkha toilet khaijakya hinkhe ta khaikha hwnkhe onekno kwbang khai bwla hwnkhe haini bagwino. Nai naidi bo tamo jani naharwi tongo yang waisa yang waisa ekdom mokol kwchwng kwchwng khe nukgwi mankha na norok. Aswk jora soitan bo hin mobile no se naikhlaiya. Pura soitan wngmani soitan wngmani tini hinkhe mobile bo MB kwrwi kha bwla haini bagwi atwi khe tongkha ta mobile MB tongkha hinkhe bo. Bo tamo jani mobile mang ang naikha hinkhe bo mobile nai nokno ang phunuk rwmani kisa tei video clip riwi rwnai do. Mobile nai tongo do ang hwnkhe borok masa thujak hinwi chong tong ta yang khe bahai khe tong naidi. Hinkhe norok nugwi mankha na o video hinkhe miya horni 1ta somoio do bo thujak hinkha khe ang swtwinani hinwi bwchamani ta hinkhe obo se mwkhwrwi thangliya hinkhe ang mobile nai tongkha ta hinkhe bo khe thujak se aphuru hinkhe olo ang nainai chatwi khe nugo hinkhe nokno phunugwi rikha ta ani bwsa bwswk soitan nukha nale. Hinkhe tini ni video le omo haino wngnai, nai tongdi ang norokno je nogo tamo khai khai abono phunugo, hinkhe nai naidi tabuk khe bono mokholwi rikha. Rok kisa phano tongna gosiya, bisi tongkha khe 5-6 minute aswkno, mwkhwtwrwi khe phaijago haiphano thuya ta bo, bamjagwi mang tongnai hino abo bo ang bai simi se bamjago bo, tabuk chikon phangsani se bo bui bai bamjakya, jesa phano bamjakya bo. Tei bini baba rok bai simi se bamjagwi kapkha tabuk bamya hinwi bono mokholwi ton se maya bisi hinkhe 3-4 minute se tongo aswk hinkhe no bo kabo norok bai sarigwi malai sinai. 12ta, 1ta, 2ta, 3ta aphuru khe bo thuya do ang kam pailiya aphuru khe tabuk bono kabrwi phano kosto mosto kam khai paikha tabuk khe thuya phano ahai khe rogwi tongo naidi. Tabuk baji tongo 4ta. Aswk khe soitan, sailok kwrwi. Ekdom pura soitan.